My nie mamy obowiązku, nawet jeśli się nic nie zmieniło, e, wytrwać w tym, co mówiliśmy wczoraj, bo my możemy po prostu zmienić zdanie. Bez jakiegoś wielkiego, konkretnego powodu. Oczywiście z szacunkiem wypadałoby tej osobie powiedzieć, dlaczego tak się stało, co Mhm. spowodowało, że ja zmieniłem zdanie. No, umówmy się, że to metaforycznie dzisiaj, jutro, nie? Na przestrzeni jednego dnia. No ale my po prostu możemy zmienić zdanie i się rozmyślić, nie? Ja wiem, że to brzmi brutalnie, no ale taka jest prawda. Jakby więcej zrozumienia i nie tyle akceptacji, co przyjęcie, że tak właściwie jest, nie? Że każdy z nas, bo co wtedy, kiedy my